Қазақ өнері қара жамылды, сатира саңлағы Көпен Әмірбек 73 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Көпен келе жатыратты сатирикалық театрмен көрерменге кеңінен танылған өнер қайраткері бүгін түс ауа келместің кемесіне мініп кете барды. Тұтас ғұмырын қазақ өнерінің дамуына арнаған Көпен Әмірбектің уытты әзілдері мен астарлы сықақтары иісі қазаққа етене таныс. Жуырда ғана белгілі сатириктің қатты сырқаттанып қалғаны, еміне қомақты қаражат қажет екені туралы ақпарат тараған болатын. Астанадағы көп салалы онкология ауруларын емдейтін орталықта ота жасатқанмен өнер иесінің беті бер қарамады.